Salam sejahtera dan selamat datang sekali lagi ke channel ini Currents VMY. Apa kabar semua? Hari ini kita ada satu isu yang sangat panas dan penuh dengan tanda tanya. Ini bukan sekadar isu politik biasa, tapi adalah satu skandal yang boleh memberikan kesan besar kepada kehidupan rakyat Sabah. Kita bercakap tentang proyek penswastaan air bernilai 15 bilion ringgit yang penuh dengan kontroversi. Ada dakwaan bahwa proyek ini bukan sahaja tidak telus, tetapi juga membabitkan kepentingan kroni dan penyalahgunaan dana awam. Siapa yang bakal untung dan siapa yang akan bakal rugi? Dan adakah rakyat Sabah akan terus menjadi mangsa keputusan yang mencurigakan ini? Kita bongkar semuanya di dalam video kali ini. Baik, mari kita lihat apa yang sedang berlaku. Proyek konsesi air bernilai 15 bilion ringgit ini dikatakan akan diberikan kepada syarikat yang bernama Jagat Potensi. Tapi masalahnya ialah syarikat ini tidak mempunyai rekod pencapaian yang meyakinkan dalam industri air. Tidak ada pengalaman, tidak ada kepakaran, dan tidak ada modal besar untuk membuktikan mereka layak untuk mengendalikan proyek sebesar ini. Jadi persoalannya, kenapakah syarikat ini yang dipilih? Lebih pelik lagi, proyek ini diberikan tanpa tender yang terbuka. Kalau kita bercakap tentang proyek kecil, mungkin kita boleh faham, tapi ini 15 bilion ringgit. Mengapa kerajaan negeri tidak membuka tender untuk memastikan syarikat yang benar-benar layak diberi peluang? Mengapa semuanya dilakukan secara senyap-senyap? Ini bukan duit individu, tetapi ini adalah duit rakyat. Dan rakyat berhak tahu bagaimana ia akan digunakan. Dan lebih membimbangkan, dana untuk proyek ini sebahagiannya datang daripada Sabah Credit Corporation ataupun SCC, sebuah syarikat berkaitan dengan kerajaan negeri. Tunggu dulu, kalau syarikat yang dipilih benar-benar berkelayakan, kenapa ia masih perlu bergantung kepada dana awam? Logiknya, jika mereka cukup kukuh dari segi keuangan, mereka tidak perlu pun bantuan daripada SCC. Jadi, adakah ini bermaksud kerajaan negeri sedang menggunakan duit rakyat untuk membiayai sebuah syarikat yang tidak layak? Dan sekarang kita masuk ke bahagian yang lebih mencurigakan. Ada laporan yang menunjukkan individu di belakang syarikat ini mempunyai kaitan dengan skandal rasuah terbesar di Malaysia, yaitu Sabah Watergate. Ya, adakah Anda masih ingat skandal ini? Ini adalah kes yang menggegarkan negara apabila ratusan juta ringgit wang rakyat diselewengkan dalam proyek air Sabah. Dan kini nama-nama yang dikaitkan dengan skandal itu kembali muncul dalam proyek baru ini. Apakah maksudnya ini? Adakah ini satu kebetulan ataupun ada sesuatu yang cuba disembunyikan? Lebih menarik lagi, Menteri Keuangan Sabah Datuk Masidi Manjun sebelum ini mendakwa bahwa kerajaan negeri tidak terlibat dalam pembiayaan proyek ini. Tetapi ada dokumen rasmi yang menunjukkan bahwa wakil SCC hadir dalam mesyuarat berkaitan proyek ini. Jadi adakah kita sedang menyaksikan satu pembohongan besar yang cuba mengaburi mata rakyat? Kalau kerajaan negeri benar-benar bersih, mengapa mereka tidak memberikan penjelasan yang jelas? Sekarang mari kita lihat bagaimana perkara ini boleh memberi kesan kepada rakyat Sabah. Jika proyek ini diteruskan tanpa ketelusan dan kawalan yang ketat, apa yang akan berlaku? Yang paling ketara, tarif air berkemungkinan besar akan meningkat. Dan kita semua tahu, jika harga air naik, ia akan memberi kesan kepada semua rakyat, terutamanya golongan yang berpendapatan rendah. Sebagai rakyat Sabah, kita tidak boleh hanya berdiam diri dan menerima apa saja keputusan yang dibuat oleh kerajaan tanpa soal selidik. Kita perlu bertanya, mengapa syarikat yang tidak layak ini diberikan proyek ini? Mengapa kerajaan negeri memilih untuk tidak membuka tender? Mengapa dana awam digunakan untuk membiayai proyek yang mencurigakan ini?
Dan yang paling penting, siapa sebenarnya yang mendapat keuntungan besar daripada perjanjian ini? Mari kita fikir sebentar. Jika Anda seorang pemimpin yang benar-benar mementingkan rakyat, apakah tindakan yang Anda akan ambil? Anda akan memastikan setiap proyek besar dilakukan dengan ketulusan penuh. Anda akan memastikan bahwa hanya syarikat yang benar-benar layak diberikan kontrak. Anda tidak akan menggunakan dana awam untuk menyelamatkan syarikat yang tidak mempunyai credibility. Dan yang paling penting, Anda tidak akan berbohong kepada rakyat. Tetapi malangnya semua ini tidak berlaku dalam case ini. Kita juga perlu bertanya kemana perginya suara pemimpin-pemimpin lain dalam kerajaan negeri. Mengapa tiada yang tampil ke depan untuk menjelaskan perkara ini? Jika benar proyek ini dibuat untuk kebaikan rakyat, mengapa kerajaan takut untuk mendedahkan semua dokumen berkaitan? Persoalan-persoalan ini perlu dijawab. Rakyat Sabah tidak boleh terus diperbodohkan. Kita telah banyak kali melihat bagaimana proyek besar disalah urus, bagaimana dana awam digunakan untuk memperkayakan lagi segelintir individu, dan bagaimana rakyat terpaksa menanggung akibatnya. Jadi apakah pendapat Anda semua tentang isu ini? Adakah kita sedang menyaksikan satu lagi skandal besar yang akan merugikan rakyat Sabah? Adakah ini bukti bahwa kerajaan negeri lebih mementingkan kepentingan individu tertentu daripada kepentingan rakyat? Adakah kita perlu mendesak supaya proyek ini dihentikan serta-merta sehingga semua persoalan ini terjawab? Kita tidak boleh terus membiarkan perkara seperti ini berlaku. Rakyat Sabah berhak mendapat sebuah kerajaan yang telus, jujur, dan bertanggung jawab. Jika kita tidak bersuara hari ini, siapa yang akan bersuara untuk kita? Dan jika kita tidak menuntut jawaban sekarang, bila lagi kita akan berbuat sedemikian? Terima kasih karena telah menonton video kali ini, dan jangan lupa untuk kongsikan pendapat Anda, ulaskan pendapat serta pandangan Anda di ruangan komen di bawah, dan jangan lupa untuk like, share, dan subscribe pada channel ini Currents via MY supaya Anda tidak terlepas isu-isu penting seperti ini. Sampai jumpa lagi di dalam video ulasan yang seterusnya. Sekian, terima kasih semua.